Amalieta igongoro kwa Rogers Muturi Ongera abantu bandi bamanyite na Muturi Guardian naenda abandi bamanyite ni ryogo lya West Mugirango. Recently abana abalimu ba school yaito ya Kisi High School mbangikira bagasaba gukonya wa sponsorship kogenda ase michezo ya East Africa ase timu yabo ya rugby ya qualified kogenda East Africa sports na inche esauli ndo munya biashara nkarora na ekere eskuru na bana bakolire michezo bia nabo tubwendete twa support talents nabo na support tia bana abo nkaba gulera mpaka chi uniform nkabatuma bagende bakikuwakilisha Gusii yeito na Kenya yeito igalia sensemo ya Kakamega. Ninde no mogoko na bana abo mbai machitite champions ase mupiro rugby nabo babuete igo ekere bachite balingi kwira na goche skuru nandi nabete no mogoko sana ekere bachite bagate bataragende se skuru yabo igo bagucha mpaka sengo kolegas bangakire nambia mono egente kigekango kibya sana nkarora na inje bono ekero konya tali bantu bonsi bagucha bateba nambia mono but ntaito gwakire skuru yaito ya Kisi High School nambia mono ase gesture elimu akolete mugacha gontebi nambia mono na mugacha kongorokia egekombe trophy elimu awine tigali ya East Africa na ande mugacha mpaka ni principal ya ino ni principal ya kireli kirinege ntumwangorogetia masikani mukamenta chinkuru una mambia ekere na nyole ondo tagitoko konya nabo nkoba no moyo ikiagera mwangorogetie amasikani amanene gucha gonte inambia mona sigasingia nakoleta boni ganto bwate chi sports Kenya gaiga chia chan abuo ase timu yito ya Kenya ya chiesa bia sana under the sponsorship ye president yetu yense abuo asaba promise tina kire win kiro muntu akonyora 1 million abana baito mbakoromukia sana esauli ya motivation yiba itwe nense yeito nomonene bwense banyora mbake nyumba igo ebine bintu umuntu urakole ase miaka yonsi asubugu bwa gukora igasi tonyore ki abana barambe stars banyorete lakini barabu within 1 month baro seti over 4 million ne nyumba andonye batabu etu nyumba yabo ngo bayalinge upgraded to a 3 bedroom igolende a talent ne bwate reward nandike tunalinge kubulia eserikali yeito abana ba Kisi School bakolete bijaiga bali presented Kenya yeito baka batoleterete championship omonene bwense utalinge kubana barabuchi million chiabo kibatobekire bijaiga tigabona abarayi baitu bagusi na barabu bono bebe kamo bagende abana batumege proud tali unabagusi unaba Kenya they made us proud ne president igatebete ekera abantu bakosoka kujisikuga bakogenda batoletere gento ngubarangiria ali ku State House oba chi million chitalinge darbo nche nalinge gusaba abana ba Kisi School nonde bwenzi timu ende yonsi yachiete East Africa kuru Kenya ya wineti ne bwenterangeli ku State House uchi million chai nche no munya biashara ebintu ne binge ngokora go support the community corporate social responsibility ebintu ne binge ngokora school eyo ya Kisi School na ra support rich program ngororo moyabo ne competition ya mathematics competition and science competition ninje and their sponsor and not just Kisi School many schools across Gusii na across this region ya Nyanza go support turabana ababugate special talents nyonye sports ngo support ture abana una gochialia Nyamira kugura tule chi trophy every year chia soka abana bakurwanirira
ekere bagwake emepira abana be secondary amaminyoko minto mwaroche ekere mwaretete ekesi kia omwana konyora okwamire ore nkogenda nationals aria ase omochie Mombasa nerwete nkaira omwana oyo nkaira na omoibori oye nkaira na abarimu bari baringe como coach na inche nkagenda ororo tukamenya n'omwana oyo mpaka akaparticipate nandi agakora biasara tukamenya kwira na gocha naende boigo omwana oyo sameye namubegete ase course ya academy ase agotrainiwa n'abande buna bakominyoka buya igo ebinto nebinge tugosapotia ase community ebinto nebinge tugosapotia naende esaurie abantu aba nabo batusapotiri ase kibiashara tuikire iga na intu nabo tokorora na tiga tuirania okoboko gochia ase abantu aba gotusupport naende ngosaba ase ebiasara abantu abange bagokora ebiasara ase omochie oito Gusii tochake koirania okoboko gochia ase community yatusapotiri tuikire ase tuikire iga actually amasomo aya achire akoru CPC aya nara amasomo aratokonye ensi yaito ekiagera korwa abwo 844 system nari andarenga ororo igo yarenge more on theory. CPC is concentrating more on the physical. Ekia mwana what you can be able to do with your hands, with your mind, with everything. So etogo tebia baibuli baito na bali baito babu atimono ekiagera igaiga koru CPC abana nabo bagochikonyora chi talent ejichiragere chibae egento bagochi komenyera ase obogima bwabo igo unabono jinse chire developed a talent negento kegopei biya sana totebono na golf ojo manyete Tiger Woods is a small ball ka golf akapira gasinini agwaka lakini is a billionaire togende babo Michael Jordan is a billionaire orosiri chibese abugati chinyombo over the place paka naru chago tebana abasa gukuna boniga igatagite bintu bya byonsi people donated to charity igo bono na intwe ase economy yitu ya ikiremuna ya Kenya ya Africa amangana sports ngogenda ali gwakana kubwa kende gyos kubwo bunyagitari kubwa kiregento igo bono igegento natebya baibuli baito na abalimu baito tosingatie mono which is talent kubwa kende gyos